تاني حلقة من سلسلة Tips zum Interview. في الحلقة دي هنجاوب على السؤال: Wie kann ich überhaupt improvisieren oder sprachlich spontan sowie flüssig wirken؟ إنك تكون بتتكلم بشكل عفوي ده مش معناه إن أنت مش حافظ ولا حاجة وقاعد بتفكر في الكلام. Absolutely. بس أنتِ يا فرو قُلتِ كده فعلًا، قُلتِ إن أنا ما ينفعش أكون حافظ أو ما ينفعش أكون قاعد باسمّع. أيوه، أنا قُلت فعلًا كده. خلّيك معايا بس للآخر. أنت فعلًا هتكون حافظ شوية Redemittel, Redewendungen, Phrasen, Ausdrücke، حاجات في اللغة لازم تبقى حافظها، ولكن أنت مش هتحسّسه إن أنت حافظ الكلام ده، وهتعمل ويكأننا لسه بنجيب الكلام ده في دماغنا حاليًا. Nummer 1: Tonfall und Melodie spielen 'ne entscheidende Rolle dabei. بمعنى التون اللي بتتكلم بيه والنبرة بتاعتك بتحسّسه إنك حافظ أو بتحسّسه إنك قاعد بترتجل حتى لو أنت حافظ. Lass uns ein Beispiel nehmen. على سبيل المثال أنا باقول له الجملة اللي بتقول مثلًا: Geld wie heute zu haben bedeutet für mich auf 'nem großen Fuß leben zu können. فتخيّل أنت هنا قُلت له 2 Redewendungen حلوين جدًا، اللي هو Geld wie heu haben و auf 'nem großen Fuß leben. طيب أنت متخيّل إنك لو قُلتها بالتون Geld wie heu haben bedeutet auf 'nem großen Fuß leben zu können. ده حافظها وِش، لكن لو أنت عملت نَفْسك بتفكّر فيها، على سبيل المثال: Also ich meine, ja, Geld wie Heu zu haben bedeutet, na ja, also auf 'nem großen Fuß leben zu können glaube ich. اللي هو كإنّي بافتكر الكلام، كإنّي بالعادي بتاعي، دي الطريقة اللي باتكلّم بيها، مش ترُص الكلام ورا بعضه. Nummer 2: Wörter bei Denkpausen statt zu sagen. بمعنى إيه؟ Lass uns ein Beispiel nehmen. هو مثلًا سألك مثلًا woher kommt dein Interesse dran, im Bereich Kundendienst tätig zu sein؟ فأنت تقول له مثلًا ähm für mich gibt es verschiedene Gründe, warum ich mich als Kundenbetreuer beworben habe. بعد كده هتبدأ تتكلم. أنت أغلب الوقت بتقول also ich meine التهتها والGesprächspause اللي بتعملها دي مش حلوة. طيب الDeutsche بيعملوا إيه؟ Die Deutschen einfach sagen einige Wörter, wenn es zu Denkpausen kommt. بمعنى إيه؟ يقعد يقول لك مثلًا also na ja eigentlich بيقعدوا يحشروا كلام في النُص، إحنا بنسميه حشو كده. حشو الكلام ده بيفرق جدًا وبيدّي إحساس إن أنت ألماني في نَفْسك كده، أنت جاي من حواري ألمانيا. فممكن تقول له مثلًا إيه: „Na ja, es gibt viele Gründe, warum ich mich als Kundenbetreuer beworben habe. Also, es gibt zum Beispiel einen vernünftigen Grund für mich, und zwar genug Geld zu haben. Außerdem sehe ich mich zum Beispiel zu geeignet für diese Stelle. Na ja, also ich kann مترِش sagen eigentlich بلا بلا بلا." اقعد قُل كلمات بدل عشان دي هتدّي انطباع إن أنت also du improvisierst wirklich das, was du sagst. Und das war alles und استنوا الحلقة الجاية من سلسلة Tips zum Interview.